Seskawali Dios sukaber, di Dios kapolber, di Dios santim musibet, bukan tasya. Silali ako a Jesucristo, di Shraum di Dios sukaber, butis mo na kayong li santim musibet, bukan tasya kirikin. Sepas besin, kakani kayo li santim Eucaristia, rin sa li parroquia, preciosa sangre, Spend nakabantu siya rin kagwa Diyos, di katuang, di nasken, utahe siya kuili komunil, di kongkes arin sa litanamit Guatemala. Nakagalang saro li kagwa Diyos, di katuang, di kagangkel, dahil di kongkes arin, si Tsakong sa lisantilmish, dahil siya kuili jokes shilok, re lisantilmish, siya sa li Pagina Sonora Katolika. Rena ke toza kong sa komunil res itspala pwede sila di kagwa Diyos sa likatuang. Choko siya palityabain 2022. Akira Peru na takakiritana ni Diyos no koste a, ni Diyos kwantekin, ni Diyos no kosperisiw sa skabaanak, no koro cheel, syuber, res panukili kagangkin, dahil sa ko'y likuan de akong kapal, sa lunak dahil sa tesro, ako'y palit, lalalik akol. Akin lo, liban Diyosing, akin lo, si Karbakil, sarok di Diyos, di kacuam, di kadangkel. Kokot sa kanta, kako'y nakuan, di kadangkel, di kacuam,
Akel anak raklala kita kagawre sete rena kapano lius kapano ni chabil kapano ni narakti ako. O kami janjaril kachol kakani kedi santi Eukaristia in nakapas kuan amang sulit ako Dios. Dinimang kual Dios kual ikakuang Jesukris, ciruk tanata siya kucis sach ni kama, kucis am salipon di Tuhan. Nakasama gyat akwa nakjaketa syakla kusilan salikachon renang rikesh na ukando saskaba li angkin lise kwang kilit la kolala akon rikinish raila lojlistus chokola tasak chiskayang kilish kwak liwi kuchik chichocho ana ini nakasama chakula dikijoga tukona kwangkin kutan. Espera karati ni Dios. Mirati ni Dios kwanza nishukuna Isaías. Saya dikutana angkika kwa kiratinana makas kukistiere. Patsai kwa ala Dios una etari chokage. Ajar matok sa chamatish na khairi kamina. Malaktok takay sa spedi tusha. Kichakok na angkas kukistie. Ingkan buat setiap baris di kagwa rikish patswa na serpacholer. Tuhan anak Isaías Kristi adioma esradas kahol ng gabi. Mainkat sa kalchok eres chichinkilek di kayan. Naktera akwis chichinkil di kapwa ang Diyos. O kanutan, ang ikakwa diskut cheru kuning na etarin. Eoma karetal, isakwish kwang sadman. Siapa menggunakan telung ut Emmanuel disketos kata Ratin di Dios.
Passo o chapéu de Salmo 23. O crer em Manuela Papel, Sacomonim. O crer em Manuela Papel. De Caguahana, entrare de Jajot, o Tiscunili Guantissa. Rede Caguá, Tiscunili Lutijot, o Guebrini Guantissa. Aan kisha kabangre di kuchot sa shbeni palang aan ki kabangre sa shbeni ni man sa komunil o greli ni mankwala kwamen anita take sa sumi kangwa anitru takwa sa shbana kahapiri cha ishu am sa komunil sa komunil o greli ni mankwala kwamen anta kulu greli rosoptisión ni kangwa kopi kol bayi mencari gini Dios akolore akan kokanan tayo dinesi kokarangre sa komunit o kreli ni mangwala kami. Habíamos colocado na titular com você no espaço agora que nada. Daí na qual os concílios de Jesus Cristo, o político qual o apóstolo seguir hoje porque seguir já a cidade de Deus, que primeiro já fugir de semana de profeta, o ensajam de Yahweh David, o chapéu pecho, relax por Deus, e mais Taro Horton Museum, Samsung Rage, Police, Kavar, Protection, Sasha Kabina. Sashkawa and Amatan, Deva, Chokabos, Amalek, Cheshponi, Tenamit, Singit, Chimbaba, Sashkawa, Shimakwa, Sashyangan, Wangel, Kapuilaya, of Village, and Entonces con ellas traer Rabokesh Pan Dios Aramo Ofidesh Juan Santidad Juan Tasati Usira Tukilar Achal Dios Tukatikwa Tukikin Bakwa Ratin Dios Anima Buat Pak Estabeleci a própria surpresa evangelhos para São Mateus. Leste da regra de Jesus, Libris, Cocaína, Iguana. At sa mamilis Maria, Lishnali, Jesus, Pan, na Jose. Utong makiyak ng ason bikin. Kikana sa tuamus Pan, ni Santi Musete. La Jose Pelom, Antik, Son. Uting ka kira sa Spanish, Lokan. Karena kira karena bangkil samuku utaka tuku sa shon spanung kilain
Lis angeli kapwa kis otrek chiru sa shmat ukishe. At Jose ralalak nabi. At oslab chiskam alis Maria chokla kushakin. Pana Lisia enagrikin an relisantimus el. Takwang punishkular Jesus ta hechos kaba. Panakanta kolok relis tenamit sirulis market. Chiskunila in kikulman renak citsaklok ruli ke chimilispan likagwas sumanreli profeta. Cikerekan itu takwang sa juam ta alam kere unkulaan ut Emmanuel des hechos kaba cikal piluna sen lidios ikri nakiakro la kose sa smak Hispano o kitakla Spani angkel dis angkel nakwa am diri sakil kunci ingka kikuan rekin lismari yang jalan rekun kulaan di Jesus Yesus Rati akwa Yelalo akwa Yesus. Sai Chulahil Perich Uliputana in Domingo. Speli Santinis, Sogos Enquida in Salimoni, Parroquia Nuestra Señora de la Preciosa Sangre, Arin Zona 16, Religata Namit Guatemala. Ay nakona kay Nagwan, Tobot sa Ponsa di Santinis, Nakanap na di Domingo ang kumpunan Reb Andiosing Res una ingkil Putre la ingkil dirating di Dios ang Dios manreli kawa Dios na kais unjot sa nekejale chisikal charo nang tot sa kong sa kunang di Santimis sa lihat rabal erche Cacan tanana anak pilih siya dalili topos kuntilan kinsre diputan in na pangkosa siya di doming kredi koy pening. Charo na kaupan koy pening rekin di kapwa Dios. Meski kapwa Dios ko na kiroy pening sa siya di kajuan. Siya ko nilo lago mare nakana bom cak anak kajuan. Jangan lagi nanti aran teleman sinjola challenge na singkuruba sende di kantor iskeli apa Dios challenge salidos impres tuan kinai utai sakwe sekarang cak lero George de aliban tuan kesarin jam ale resipan jaruna tesel super sate am Okana Aban di kain espaço sin di ajuam di asimatan di naskete pulang. Jokos di tingkil seperti kankil isyarahi di abwa Jesus. Una kakeritan sismunin na orang kanau jaruna kisian jam di pulaan Jesus bikin di Santa Maria. Di San Jose a Dios was tranquilo. Amarle Maria. Abana Jose kiskere dana parsa tu amis Maria. Kichal dana de only na le inka utan jiru. Ogana kichal skawus. Utiras kana ankilis Maria.
Taban. Chishkunini rakum di kagwa Dios siswas kusin. Makumbana kanachi kata takulman. Chishkunini chabilali na esa shkoli Dios. Na ush ut na kwan. Panak di kagwa Dios. Alasa shkol shaklankil shakirala shkakol di kagwa Jesucristo. Reka kolban. Utresh kutban shkuli shkeli kachuk. Ut akokosa shole na walioso kana isi lishmalia ut kishena ana in lishna wala abani ka kirana kikana ka pe ke lishmalia de to pe narash ot besengel kon rilobar kumtaan kisi la kose ut kishech at lishmalia udaran kichar kudinaje na chishkoneni na kakoshna na oja leo chichoch di Dios nas ashko chishkoneni ishtare lishmaria utokana kishicha putru na tingana satwan cha lishmaria bila ima kaitelo uti anke kishi lisante musber ta cham sate ani ta moedan ate usashkaba anda tanan satwan Quando na fulana Jesus na hechos kaba ni mas quando sa stepar dis agua de hom na dali utaanta kolok reliterani sirulis man Maria mo kwanta sa church kulbankil dina debai mo bojota sikpan mo bojota spatspan pues le kasimatan na skeli ka kwa Dios es kwasusin Haremos con la capacidad de cada Dios nas que publica mata rena to angela rena to bang sa usilar sa jamila sa shbe di bichochai kana kulinale iskol di San Jose no ko kwanta sa church kulban kila inaban di cada Dios que se va chupan Jose siskambar chama sa pinis Maria para articular kwa dikin revisan Waskusin. Dinale dinashkut chikoli onarani iskaro min reli oitening dinakajere arbiento. Narana shena chishkuni dik abu nashkesa sa aen videos na ush japan tentona tro ating tentona kasih di Dios. Bila lishmaya ka ishma Tagana sa tuang mispan di musite, dara Jose gana mispan na di karo George kulban Maria, di kanara sikama. Pas kusini kana una agana chichancho, simakara pan di karo na sikesa aten di Dios. Di Dios Juan Roy Penyong sa aten. Ukana Jesús kusini Dios ni ikili sa dile Eucaristia in Resmando shikire ni ka Dios di Chap 2022 de Portugal Chapan wakat tanani us wakat richapi mare wakat aku tanani parque sotin partikas kapap di Dios mare sumako bikin katin bikin kapamom Japan di ka Dios siswas kusina sheka honan reda tona chok Rera ka obresi kucing konsult di usilan di kishe sa atin na kichali Jesús reskol an rishke kama. San Pablo kishe la inis apostoli hakwa. Lihakwa Dios kisipum reskol tiga kilicha di usilan. Kada reskos kusin Apa Dios na shem kundi angkil salikape mereka cancat kita angkila oli madre diskate di madre jangan jika punilo detona to atinak chirish di Dios jika punilo to atinak chirish di agua Jesus dia atinak kain espas kusin mare ma agua kamana kapamunak no kocholokan sadi Eucaristia Tento anak tak kacolo iratin di Dios di chapili sila di
bikin hati, bikin Job, bikin Aaron, bikin Angel, takutung nak laolis apos de Dios. Pare kalam di Angel, kalam li nakhe par pinogopan jaman kunah di Dios. Di kawal Dios sesuatu kusiman karu nak amukcil. Di kawal Dios nari utasnam cisuni di karuli na takiri na kapano. Ukana likuan sa shne di bichichotai akhila kuru nakwan li ana le. Utinale bagine sesuatu kusina char dikit di sandi kusine ona kipuno dikit di Maria. Di Maria jangan sefoja untuk Yesus mengukir kita saatin, mengukir kita saat apaan di Dios di saat di Maria. Bukan aku dah boleh sesuatu Maria, cara ingkaran nak akhir kita nak di Dios buat bikin, Maria kuana ingkaran akhir kita nak di Dios, do ciri pandai kajuan dengan angker. Kuana sekolah kosean, sekolah kes kalau bangkit Maria samu, jangan di Dios kita baca kris angker ikut kisah Jose, dona dan Abis Maria juga sakit. La Jose, Abis Maria juga sakit. Bukan ada sesuatu sih. Misalnya kajuan, kan aruna kamu tercuri di Dios, anak icare kajuan. Nashkeli anale, nashkeli kamenseo, nashkeli disponible kap kredo dinaka. Kita Dios melakukan asma sebut saya kacon. Di Dios menilik nashkeli saya kacon. Mari kuat tanah nak atau di Israel kacon. Mari kuat tanah nak atau di Cakilan. Aan dan rahom sikri kacon. Kan nak kasih kiraidan di Cakilan di Wang Saliman. Salam terima Dios sa Santi Eucaristiain di Jogos dan Injil cukupnya siya di Santi Musede sa likabe o nakikubaya sa Spain di Santa Maria o nakikubaya sa Spain di Kapla Pucha Apostol Ischke Isquanquil Ischke siya di Kapangkil di Dios res Anquilibus res Anquilichapinan to di ko punilik chiris kita tuang para likuan sa stay di Church Washington nara kinakuan ni anak le kapan dinalip di teto ka elesin teto na ka dinalip pinancar rikin di Dios para di Church ay del res upan di show di Dios narua pinakita ka mose naruna shukli kajuan naklaoy ka na kanaus ka pa di kajuan naklaoy ka na kasig di chapilar naklaw ka nakakuha ko narap ni Diyos. O kami Yesus Masin, dahil siya chalilechon sa Santi Eucaristia, ana hindi naulat siya ni Diyos na kasik, ana hindi naulat siya ni Kapa Diyos ni Kumonil Tihok, Kumonil Sakong, siya ni Chabain 2022, sa 2023, ni Papa Francisco na atinan chiris amokit sa usinan rekomonil akong panungkili tataklanki na kemare misyon wani tataklanki ukana usrana Joko Syakpali Jabai 2022 unila andusin chulita Dios panak nokos perisi Ako ni Los na kereta na squan wicap itsakam sa skabali ka tijakel. Udahin basta malit de katumon sa akis space sa skabali kakel. Kaban daon ang pagandisiri ka ba Dios na. So skol wan pikir repaten angkil reka profesi. O kami es pasusin aganap sa Dios di kajuam di angkel dahil sa kuwi di kwan de undaban dahil si Juan de na juga eras edisin sali kumon si Kaleba sali ko si Tenamit dapat sama di sila di Kapa Dios dan ang Tuhan sa usilan sa bilang peneramaan hingga arah penerapan kita juga.
der possibilità lasciate di Dio qua di Dio che accogliere di Dio santi musebe sama dapat dipenuhi apa-apa dapat dijamin Shonalili tsaman, shonalili batsok, regulado todo tipo sa comunidad, dapat pilih apa Dios, di hati hati, di hati sini saling doa, anak kuan bersih dapat hati amayet, di hati rekali di asai, rekali nak di agua kesutri, suan pikir, dapat sini pula, Koni agomon di am di akhir di zaman Ilahi takaya betikok takacuk nekatante takam sali kocos dapat mikisila karuna te choice sali kocos terus anak pun dari kalina ikaga pe chocha betikok kain sali santa iglesia preciosa sangre de toda la ama que sabe que agua Jesús sali kocos sali kapal pada sali grande para Juanes por regalir Juan otra cara de Dios. Mari pun kita semua kita beri di pop komuni. Pues bien, se dijo que como que no puedan, había hecho todo, se dijo a Dios, no lo puedo hacer, se llama, se me dijo, se dijo, se dijo,
kemudian terus mau balik lagi untuk kelas kemudian Atendimento guardiostico, un cazzo di roba semplice. Invece con il puttana tra buona sì che c'era quello di santo cavidad c'era quello ma c'era quello di qua e quello che c'è quello di storia c'è quello di Ram c'era no c'è anche la nostra quella ci santo Neve že ty santo dan setelah kulala aku lihat kaya bisa itu anak pas mungkin akhlak cenderung ke akhlak tentang kucing so saya dulu na lain tinggi usah kalau जरूरी है शेयर पैदा tinggi usah Ustedes que están participando con nosotros pueden apagar sus velas y pueden terminar en sus casas.
anak pilih nekakete akan janjalin kacona katsama cakuna iskabresi tasyakin di pakan utorwa tasyastawan kalpur baik anki anai lina katsama cakusa skabadi takwa kesukris diri ina tasyakuli takwa Dios akwa kresia kacon Dios info ciruli takwa religi jana kakulu at takwa naklauto bang Diosin tolokonin caku ali katalkin na katawin at kulpala ni dito sa kating kalakbang kalakopiyat kalimakwal ulit Dios sa skawa ni Kristo ni takwa an kike chakresil shmanet li propeta di kaloklana kisyoni chisal sa shon lakwana kutsum hagi shere sin na kyo chachinachok lis kolonik okwe lis kote singil victory di Christian ana senya na pashka be singil kachon reshkin ni kilish tulakik sa chichot
Anak ko salis ni malis salik. Terus tahu tasam si Jolek, si Tihok, si Tiosin, si Dichan. O kambia kawan animal na lokal. O ispenebiyang kajenisan nakasumbi sa Chipokan. Religiana Santa Tatagwang Agulog ng Teslimabot Sunlenda Kolaragakol Spana sa Skabali Takwa Kesubli Suligis Kwan Pinali Santin Musete Nakadortesyon ng Kasanto Presidius Munin Utraklar ng Katutubla Dinamit Renang Sulalong Ala Kwan Pinan Tisyeji Ulong Lakmaye Pusotro Bechosa Chalen sa Releva sa Doksaro Kipan o Kambia Takwa Nakasama sa kuna sa Skabali Santi Musete sa Santo Presidio Lang Magietani Anutan Nakis Atis Richraw Tesi Kishapi Kwan Kidosing Kislokona Kum Kishashi Kiskerebi Solom Utkishi Ulumang Utpaumak Shikunilesh Spana kaibit sa kwalita Ashtesi sa Ekaba Pugana Pichilis Likwa Kishap Lise Kidosing Kislokona Tu Kiskere Bisolom Utkishi Chekul Uchesuka Chimunilesh Shiribise Kahi Ay Bise Kredi Kike Chokarelia Kulik Sumatina Ito Yese Kabasas Kabana Kale Resku Ipan Resas Palet Imam Pangmahain Resimangkit Impul Natas Jika terpusi Lishkiman Shokali Sakramenti Tapaham Bukambiat aqua Naktogo Chishriman Kilish kami Lishwa Klihit Jodo Lishtamik sa Sosala Kolan Naktogo Chish Joni Kilish Imanu Salik Godo Shinkot Nakaji Chapuli Jodo Kilut Santi Mayet Haim Chakwi Chakaya Tasha Dinasya Chia Wila Santi Iglesia Chaketa Tasha Reta Nak Aringkwan Bikis Asis Ritsa Kakaba Renang Kataw Kakolpana Chaketa Tasha Shkakulani Achol Smasa Kwashikena Kolan Utonohan Tasha Rikindi Lokla Musite Renang Punaha Ochitse Kwalet Punaha Och Musite Rikindi Kristo Linakwa
An kosketa sachok maye Rena kajal saina kusilan Ochpenet bisiklet roakan Ochpen di kalogana Santa Maria Punitu Yesus Nali Dios Ochpenet di apostol Episan Epische escola of the city to Evangelical Church Ochpenet student Pisan San Gaspar del Búfalo Santa María de Matías, San Francisco Javier, Santa Rosa de Lima. Utois tengkata syapsis wala kukila kusilan cukunili. Nakatsama agar takwa. Naklikyojokin mayeka ini di laksabal butis kanta syap tuk kilan. Utkol baik regis kunili lucicoc. Jakosok desita syap salipakan kusalirau. La Iglesia numerosa Church di Papa Francisco, le Caobis Gonzalo de Villa, ucis kunili ni kelo relate na ni. Kapabita siya kualinan sa amala karukin mo na maini siya kong ucio benta siya ucis kunila mula lang kakuli ni kaya chot ni kaya buku jalakbar sa Church. Kaya kakomodi siya kakisuki. Ucis kunini sekam selalu silan cakulet dasar sanistima kuala kuangkilan Arwi bosna kajonit sakong sashriman lima nukat sashkaba dikri solita kualina shke kucha cis kunin dicapilan sa ucis ojo Semandiqa wa besokri Regina Moksashkaba Agwe Atmima Kwalius Nukwame Sashuna Kili Sanki Mosite Jishkoni Kwaki Jishkoni Loka Dios sencanta chot akamas kabar Amen.
Panginoong Jesucristo sa kecakare apos lito to kilo silang tingkana berikini to kilo silang tingkere magenta sa chol kama chageba sa cholish magom na Santa Iglesia o sa kecha chageta sa pinato kwansa to kilo silang utak na kuchuliki la dikyoka to wana konti si cuando siya kay English tutukilo sila ni Aqua Dios. Ibig po si John. Santa Iglesia, con il Santissimo e con lo Sagrado.
Sinangkapkan Mariwan Dais dan Kinau di bikin sadain ini pada delik itu anak dalam teman kasus antara lapas si om sali seminari sali 2003 si wajah si banu di kantin ucapan Santa Catarina da Tinta bisaan sudah larang samigit itu guru usia bisaan sudah Santa Catarina da Tinta dalam nasional simpan ucapan setinta jadi disponible kantin si banu cakaran berapas ante siap Siruli Shamana ini una pucha sulma di kantin kembali. Entonces,
anakuwa yokishi ketban bichapare sani febrero yokishi ketban bichame unik sani parroquia parinjo kochika ala kucheni pareroni squad at all the and one at all the spirit comunil Tachata nana chukunili kapreluli na echa sani at all and rahom de Dios because Ricamos Morajón Danilius. Chanchán di Monada Indi Jokos Nenkil di Santi Eucaristia Sarche, Antana Fons di di Santi Muslim, Napicato Canat, Terza Angel, Rey Luchichos, de Toba Tasica, Puris Angel Dios. Canat de Saito de Filtro Pereira, Esneques Butun, di Cantila Il, la Esneques Sicop, di Comunil. Catatan di atas langit anak kuat, jokos kosakira curi catre, catatan ini santi Eucaristia sahaja, mari musuh curi kumpul, jokos kulaki nanti, maka naron apa musa kumpul, usrana jokos kepartek saati, tekeri saati nak bilaes, bikinnya beres, kalepa komunil pantekesal, pantekep bersih, jokos kena karimotema, tentunya bes. Ulang kadang jokos bukan kiri cita ada dulu di kantela ini, bestahun apa bisa dimis rusut ciluli kumpo saat dimat bersih dari sani barok kemana nalu nakasih unak di harana cisa ciri tenami nalu waktu dapat etik saat ini dikirim di bar dan di ekonomi haran jalan pemikiran di narah nanti usire apa Dios tentang diri daes dinikan daes Sani-sani Israel karena nak banyak bikin sasiri tenali nanti pada sonat pun kapan naruli bulak naruli bulung jotele nakasih kali Dios maka narula kasih nakatau bedapo kapan alas lipat mari hukum le naik pada kisah tapi tekele tenali pada kisah nanti nawaki kalau karena di kisah ada rakyat bayar di bal di cemari kalah maupun jopos soal cemari di tenani di kuat mereka anak di televisi lalu di stadium kaca di bal bisa. Héctor Sabili, quizás el principal popular del valor que se haga de Jesús, valor que Asamblea de Pechán, de mis hermanos del Centro Popular, sector 1 sagrado. Entonces, en la secretaria de la institución la lanza y que paramos tampoco, San Pedro, y cabal ahí la Ramiro, entonces el secretario de comunes con que la semana no sale sonora canota tapi ahora sí necesitamos que se la porque no se puede dar mientras se hecho prácticas porque yo incluso ni con la ya la dieta técnica que charlas a la base está que van a apoyo de la base iglesias a procesar en sentido
centro kanci nama kelompok centro kanci diujar administrasi waktu tersebut di bawah parti di bawah angka itu pakai kopar yang bende box di sandile segi bende di komuni ini kalau mana mau cari pejalan kuali nak kira banjir terus di cholu sei choli to proyek di saat siang di estolar kau sini di sandile seni kati rumah pejalan banjir bende pada sistem apa kau bilang kopar jadi kau jadi mana kemas aja nak family nak mungkin capek This time the Deus no Burundi ainda katina banjos ka tsakonin sai jodi to bare ka kan sai jodi to bare mare be ko pueden saber Garchan, que San Chamel, que San Miguel Tucurú, Mareguanchi, Hanachi, Rebato, Oban, Antiocheré, entonces, Mare, Topol, Topol, Shumakil, Nachi, Ángel, Sharuna, Topol, que se va a Tuan, Marisa, Keinginan dasar lihat pada Dios. Benar kesalahan. Jeslo sottesili Dios supade, Dios kaporde, ut Dios santimus et o karandasha. Shaheli aganke, apa Dios ciberesi, sostení agradecerles a ustedes, hermanos y hermanas, los que nos acompañaron en esta Santa Misa, igual los hermanos que están viendo por Sonora Católica, por medio de Facebook, para que pues, hemos estado celebrando esta misa aquí en Nuestra Señora de la Preciosa Sangre. Ojalá que más adelante podamos seguir con este proyecto del Reino de Dios y seguir anunciando el Evangelio con nuestra vida. Gracias a ustedes, hermanos, que viven aquí en Santa Rosita y nos acompañaron en esta Santa Misa. Que el Señor los bendiga por Dios. Dios veré a Juan Perecín. Terminada la Santa Misa, vamos a tomar un refrigerio. Me imagino que vamos a invitar a todos. Yo creo que se alcanza para todos. Entonces ya en el garaje podemos seguir nuestra convivencia. Para que el ángel nuestro estudiantes y garaje para guardar la reparación. Yeah.
Para nuestros hermanos que nos acompañaron durante toda la Santa Eucaristía, como dijo el Padre, hemos preparado
una pequeña reflexión que lo vamos a disfrutar entre todos. Es un gusto estar con ustedes, compartir con ustedes.